did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe.
Siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj zaś kampania popykamy. Zrobiłem sobie taką, jakby powiedzieć, misja, że chciałbym sobie to po prostu opanować. O, tak może. I dzisiaj jest to też godzinka. Dzisiaj godzinka 20 minut. Zrobię tu te zadania i potem może Battle Royale pykna, jak będzie ekipa, jak ktoś będzie chętny. Witam serdecznie Cię, Karolu, i widzów tajnych, którzy oglądają, nie przywitają się, może się wstydzą, nie wiem. Dzisiaj sobie myślę, no do 22, tak jak w opisie było, dłużej nie gram, krócej też nie. Aha, Karol, lecisz, spoko, to trzymaj się, pa. Myślę, że muzyka nie jest za głośno. Chociaż nam jeszcze troszeczkę ścisza, tak żeby było lepiej, może. No co mogę powiedzieć? Zaczynamy, zapraszam serdecznie. Oczywiście. Tu jeszcze jedno zadanie, te poboczne mi zadania zostały. Aha, tu jeszcze takie coś. Dobra. To gramy. O kurna. Nie, to będzie to trzeba anulować. To jakoś ja mam za niski poziom. 14. Nie, to se rady nie damy. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Nie wiem. Czekajcie, kamerka sobie jeszcze zmienia na mniejszą. O. To będzie dobre. No myślę, że troszkę sobie oczy zasłania, bo mi lampa wali w oczy. O, dobry. Kontynuuj. Jakieś cegiełki. Spoko. To by tu był dobry. Spoko. Ty co ty mam zaś w plecaku jakieś pierdoły? Okej. Ciup, skasowało mi się to. Dobra, no trudno. To co to jest? Zwiększenie obrażeń broni białej. A tu co to jest? Słoma. Kupiemy. Zostało nam jeszcze coś? Nie. Dobra, będziemy musieli później do tego.
zadania tu jakieś mamy jeszcze. Coś do opanowania. Dobra. I tylko mnie interesuje te punkty. Punkty mnie interesują. Jak tu? No bo to już mi się odblokowało, ale to jest na 19. To już jest na 15. To jest za dużo. To jest za dużo. Ja mam 12. Jeszcze nie wiem na ten. Na tym 9 bych mógł. I no kurna, jak tu zwiększyć bohaterowie? Tu kogoś mogę dodać? Ale już my go dodamy. A ewolucji też nie mogę. O kurde, szkoda. A jakby my kogoś innego wzięli. Zmień, ale kogo tu możemy włożyć? Ten jest zaznaczony jako... Aha. Spróbujmy może postać zmienić. O.
radę awansować. A to i tak mamy mało. Ulepszenia też nie ma. To niedobrze, niedobrze. Dobra, spróbujemy. Następna nowa misja. Ja, no ale to jest wszystko. Poziom mocy mam za słaby. Nie wiem, jak go właśnie zwiększyć, ten poziom mocy. Tu coś jest? Czyli co? Nie wiem, spróbuję to. Albo to spróbować. Dobra, no spróbujemy. Ukończono dwie misje w strefie. Ale i tak. O. Może tu ktoś odymy. Jest ktoś. O, 16. Ruchom. Dobra, zaoblekać sobie sławeczki. Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu. Dostępne jest dodatkowe wyzwanie. No to zaraz sobie zrobimy to dodatkowe wyzwanie. Ile tam ta Franca skasować?
No właśnie, no i chyba tędy się trzeba do niej dostać. To robią. O. Jeszcze ktoś tu jest. Albo u góry ktoś jest. Wow. Nie chce mi się tu spinać do góry. Przecież tam zawsze coś jest. O, Adamek, witam cię serdecznie. Cześć, cześć. Ta muzyczka, wszystko dobrze gra? Dobra. To nie... A, czekaj. Uwaga, sorry. Przepraszam najmocniej. O, siemka Easy. Siemka, siemka. Może ciebie namówiła do tej gry, co? Nie chciałbyś sobie pograć? Ajajaj. Zapłać. Co za głupek. O ty łobuzie. Och, i spinaj się za kimś. Wystarczy już Bluglutu. Teraz zbuduj umocnienia wokół Atlasu, przygotuj się i uruchom go. Wolę na pizzy. A, ja ci powiem, ja się tak przyzwyczaił do... Marblach 999, koni mechanicznych 999, koni mechanicznych 999, koni mechanicznych 999, koni mechanicznych 999, Dziękuję. koni mechanicznych 999, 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 koni mechanicznych
999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 Dziękuję, dziękuję. 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni Siema, mechanicznych Blaku, siema. 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 Jak jest jednostka? Świetna. koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych 5 złotych. Dziękuję. Aktywacja za 5 Dziękuję, dziękuję sekund. serdecznie. Teraz zbuduj umocnienia Już wokół mogę atlasu, zapuścić chyba przygotuj muzyka. się i uruchom go. Zaraz zaczynamy. Masz 5 sekund, żeby zmienić zdanie. Dasz sobie radę, dowódco. Michael. Blaku, dziękuję, dziękuję. Do wszystkich, atlas jest atakowany. Uwaga, port jest atakowany. Gdzie oni są? Dowódco, pozwól, że ci przedstawię Samnis, najgorętsza i jedyna para znana temu światu. Nie, żebym nie rozważała Damer, ale to trochę nie miało stylu. Dziękuję, że przypomniałaś mi, dlaczego zakochałam się w Denisie. I za to, że dzięki tobie uszliśmy z życiem z ataku pustaków. Coś mi mówi, że nasza słodka para z recyklingu potrzebuje nowej piosenki. Znajdź boomboxy w najbliższym otoczeniu. Nie wiem co to było, ale trudno. Won mi stąd! Ale was jest? Burzowe pokraki! No, no, no. Jeszcze ktoś? Zauważyłem, że facet szybciej wali. Znaczy... lepiej mi to idzie. Nie mogę. Szczęśliwego nowego roku księżycowego! Albo naprawdę w ten sposób uda nam się odkupić winy. No i będą fajerwerki. A te czerwone koperty to symbol szczęścia. Już uratowałeś ją? i pomyślności. Zaopatrz się na zapas. Ja. Będziemy potrzebować tyle szczęścia, ile fabryka dała. Czas rozpocząć rok psa! Dobra. Tutaj. A czemu Blacka wywaliło? Co to Blacku zrobił? Co to? Kurde. Blacku jesteś? Bo nie wiem czy Black jest. Spy w Fortnite'a gra.
Ty jeszcze jesteś? O, radio. Balada krwi Skull Scorch! Moje serce jest wyrysowałem w baladzie krwi! To średnio relaksujący utwór, jak na mój gust. No, będę grał. A co, chciałbyś zagrać? Ja będę grał. Pustaki wchodzą do portu! Czekaj, muszę iść tam pomóc. Czemu właśnie mnie to spotyka? Ej, tylko bez takich! No, bez taki. Nic z tego. Frajerze. Ciak, ma, chodź tu, pyk go. Niemożliwe. Ka oni mają ten fort. Ka oni zbudowali ten fort. Fuck it. Ale skubani ładnie to wymyślili. Dobra, spoko, to ja sobie tak pomęczę do 20 i możemy zagrać chętnie. Przepraszam. Port zaraz upadnie! Ja się może przy nich tutaj stanę. Karabiny, miecze i granaty! Potwory mogą zacząć się bać! Pozostało 30 sekund! Ale się to rymuje. Swoje marki. Dawid, witam cię serdecznie. Witam na Twitchu, witam. Serdecznie cię witam na Twitchu. Do wszystkich Atlas jest atakowany! Zadanie dodatkowe wykonane! Gratulacje, drużyno! O, dziękuję. Dobra robota, dowódco! Co, już? Grom. Tak, po 20. Jak widzisz, tam Adamek chciał grać. Nie wiem, tam widzisz może w komentarzach. Czekaj, już sprawdzę. O, coś mi się tu z czatem popsuło.
A, dzięki za following. Dzięki. Czapka mam z tego względu, że mam tutaj oświetlenie, wiesz, nade mną. I jakbym miał tak, to by mnie tak raziło w oczy, a tak troszeczkę mam zasłonięte. O, takie. Powiem tak szczerze, coś mi się spieprzyło tutaj na stronce. I nie widzę czatu. Nie wiem. Dobra, trudno. Ale tutaj widzę ten tam. Dobra, kontynuujemy. Kampania. No i wracamy do bazy głównej. Sweet dreams. No. Wiesz co, PlayStation Card, wiesz co ci powiem szczerze, nie wiem czy mam ustawione, byś musiał zobaczyć tam w linku na, nie wiem czy tam jest ten link, czekaj. Tip and donate. Czekaj. Linka wyślę. Nie wiem czy tam jest. Pokazał się. Ale wiesz co, jak masz czas i ochota, możesz oczywiście też darmowo donacja tak zwanego ludca wysłać. Jak ci się oczywiście chciało, to nikogo specjalnie nie namawiam. Potrzebne linki wysłały. Dobra. Wyłącznie najświeższe składniki. Chwileczkę. A jeszcze tylko i teraz. O tak. Ta pułapka to arcydzieło. Proszę, a to jest schemat, według którego można zbudować kolejne. Hej dowódco, czekałem na przetworzenie próbek i ćwiczyłem moje arpeggia. Dobry, nie? I wtedy mnie oświeciło amplifikatory. Ta wasza osłona niekoniecznie musi potrzebować większej mocy. Czasem wystarczą większe głośniki, że się tak metaforycznie wyrażę. Podłącz amplifikator do osłony, podkręć wzmocnienie, dodaj lekki pogłos. Chwila, moment i zrobi się naprawdę głośno. Dobra, rozumiem. Tyle, że to chyba trochę A, niebezpieczne. dziękuję, ale Wystarczy o tym nie myśleć. to powinna zaraz donacja wpaść. Dziękuję serdecznie za donację, ale powinna za chwilę tutaj wpaść na tym. To kątem oka byda obserwował monitor. A to jak dojdzie, to jeszcze raz dziękuję. Dziękuję. Dobra. Baza. A, przepraszam. Nie doczytałem, wiesz? Spoko. A powiedz mi, ty już wcześniej mnie oglądałeś, Dawid? Czy tak po prostu z wyświetlenia?
O. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Wiadomości mi tutaj przychodzą na... na PlayStation. Zaraz to opanuję. Co, samemu nie dołączyło? Co, samemu by nagrał? Rozbudowę. La puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Aha, spoko, spoko. Dziękuję, że ci się podoba. No ja ci powiem, że wcześniej też Black Opsa ogrywałem. No mam tam, kurde, kilkanaście tytułów do ogrania, żeby pograć, ale kurczę, wiesz, jak człowiek pracuje, też ma prywatne życie, no to tam troszeczkę trudno, żeby cały czas ogrywać. O, chyba Lutz wpadł. Pewnie do Adamek. Już sprawdza. Nie, easy. O, dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Dobra. I co ja ustaw? Co ja mam zrobić? Co? Jak mam aktywować boczną tarczę? Ale to i tak muszę tutaj ponaprawiać. Nie trzeba tego obudować. Się wydaje, że to trzeba obudować. Czy nie?
Tak mi się wydaje. Nikt nic nie wie? Czy to należy odbudować, czy co? A tu co to jest? A, krzoki. Tu też jest? Nie wiem, czy to też zdeaktywować? Nie. Co tu jeszcze? Ciekawe. Zdrzemnąłbym się przez minutkę. Przez minutkę. Fort ponad wszystko! Nie było tu czegoś? Chyba wydaje, że tak. A tu chyba była podłoga. I była tu pułapka. Pepis. Elo, elo, siemanko, witam cię. Kuźwa, ty jeszcze nie śpisz tyle godzin? Nie no, żartuję sobie. Właściwie jak mi tu przejdą, wypadałoby tu zrobić też mur. Pułapka. A, już że się wyspał. Dobra, nie ma już pułapek. A tu też by było dobre to zablokować. Dobra. Tak. Bo oni po prostu nie mieli za dużo te stworki i przejścia. Żelaza mam też dużo. Co jeszcze tu mogę zbudować?
Nie, bo budowniczy, to jest przepis Fortnite, tylko że kampania. Jakby to powiedzieć. To masz gierka, ratujesz świat, rozumniejesz fala jakichś tam zombiaków czy czegoś tam. Teraz jak co to kurna zrobił. Fala jakichś tam zombiaków była, znaczy zombiaków, zaraza jakoś. O fuck, 2 naboje. Ładnie. I po prostu po prostu oni są zarażeni przez jakąś burzę czy coś, zmieniają się takie potworki, no i łazisz, strzelasz. O, naboje stykną. Nie stykną. Amunicja! Dobra, Stawajcie do walki! dobra, powiedzmy. Aha, to jest jego strefa. Okej. Co jeszcze tu jest dobrego? Czemu właśnie mnie to spotyka? Wiem, czego mi tu jeszcze brakuje. A to już. Inaczej. Edytuj. Albo inaczej. Dobra. A, spoko. A to też na konsoli, ja? BF4 i Rainbow Six. Może się kiedyś zgodzimy na jakoś gierka też se kupia i sobie będziemy pykać razem. Co by tu zbudować? Nie masz o, to nie fajnie. O fuck, dobra.
Ojojoj. No spoko, na razie, trzymaj się, cześć. Dzięki, że wpadłeś. Okej, Nic z tego. spróbujmy to aktywować. Niemożliwe. Zobaczmy. Za chwilę mi braknie tej amunicji. Znaczy amunicji, materiałów obronnych. No ale cóż. No to jazda! Moc osłony rośnie. Przygotuj się na atak z południa. Skąd oni nie przychodzą? A stamtąd. Burza przybiera na sile. O fuck. Znowu on. Ale was jest? O fuck. Zmiatać, pustaki! A to, że chcę, to troszeczkę Sao przygotował. Niestety. Ale widzę, że tu kolega mi zacnie pomogł. O nie. Niski poziom trwałości broni. O, tu jakaś jaskinia znalazłeś. Dobrze mi ten kolega pomogł. Mamy chwilę wytchnienia. Wkrótce nadciągnie kolejna fala. Przygotuj się na atak z zachodu. Na atak zachodu. Dobra, zaraz się przygotujemy.
Okej, dobra. Przepraszam. Patrz, nie naprawiłem tego. Z tamtej strony są. A. Dobra. Aha. Widzę, że to nie jest aż takie ciężkie. Nie mogę! Zobacz. Uwaga! 500 potrzebuję. Mamy chwilę wytchnienia. Wkrótce nadciągnie kolejna fala. Przygotuj się na atak z zachodu. Teraz zaś z zachodu, kurna. Kikilowe. Dobra. Cisnemy na zachód. Jednego wroga mniej. Niemożliwe. Widzę pustaka! Zaczkaj coś zastrzela albo napraw, bo mamy kłopoty. Zostałem zaatakowany! Mogę walczyć. O, fuck. Jademy z tym Hoxem. Nic z tego. Amunicja jest potrzebna. Przeładuj broń! No i fabryka shotów, siemanko, Tadek, łobuzie. Co tam słychać u ciebie? Jak możesz się Pieronie nie odzywał. Co tam słychać? Opowiadaj. Hopy, ja, Nanek, hopy, do ciebie na wszystkie streamy nałazi. Ja.
Potrzebne naboje! Potrzebna amunicja! Zalewają mnie! Koniec Chwila wytchnienia. Amunicję Wkrótce nas poproszę! ciągnie kolejna fala. O nie. Niedobrze ze mną! Przygotuj się na atak ze wschodu. Wynośmy się stąd! Odprawić, a mogę jedynie, czekaj. Jeszcze jednego dać. Gotów do akcji! Dostanę jakąś strzelbę? Ale nie mam amunicji. O fuck. Kogo tu mogę dać? Tego? Też nie mam amunicji. Tego. Postrzelałbym ze śrutówki. Let's get going. Aha, teraz tam. Dobra. Nudy, nic ciekawego. Niestety. Takie są fakty. Ciekawi mnie, jak ten obszar się cały powiększy. Fort jest w niebezpieczeństwie. Udało ci się. To super. A co tam umiem? A poleku, widzisz. Opekuję teraz tego Fortnite'a kampanią. I tak pomału zapekam do przodu. Tak powoli do przodu mi leci. A ty co, wolne? Do kiedy jutro siedzisz w buzie? Do 14. A jak tam to twoja fabryka shotów, jak ci to tam idzie? Tarek, obuzie. Przerwa, żeś sobie zrobił. Co i zawsze może do mnie wpaść, nie? Świetnie ci poszło. Zgadzam się. Dobra robota, dowódco. Wow, spójrz na mapę. Wstępne skany wskazują, że na terenie, który właśnie odkryliśmy, roi się od pustaków. Ale jest tam też mnóstwo skarbów.
I pewnie przerażonych ocaleńców. Ruszajmy! Niech świat usłyszy o naszej pięknej bazie. Dowódco, jeden z ocaleńców ma jakieś kłopoty. Chciałabym pomóc, ale doktor Blackwell mnie przeraża. Tak więc powodzenia! Dowódco, wygląda na to, że niedługo skończą się zapasy w twojej stacji zdrowia. Posyłasz ludzi przeciwko burzy bez właściwego zaopatrzenia. Lepiej uzupełnij zapasy medyczne, żeby ich nie zabrakło, gdy okażą się potrzebne tobie. Znaczy, jak cię zranią. Poszło nadspodziewanie dobrze. Znajdźmy składniki i stwórzmy kolejne stacje zdrowia. O właśnie, dobry pomysł. Tak bardzo się jej boję. Aha. No ja dzisiaj do 22 grom, potem zbieram się do roboty. Muszę tamto jakieś. No tyle, dobra. Olać. Zasoby jakieś. A są. Pierdały takie. Zbroja. To. Aha, właśnie schematy. Dobra, kupimy to. Tak, możemy spróbować. Kup. Kup. Jeszcze mi jedno zostanie. Casterix, no spoko. Zaraz po live'ie ci wejdę na konto, to ci zostawia. Dzięki. Dobra, co tu mamy? Łupy. Bierz łupy, bierz. Tyci pozdrowionka! Pamiętaj o słodyczach! A Tadzio, powiedz co tam ciekawego jeszcze. Mała lama, wielki! Pach! Za darmo? O, gitara! Za darmo to mogę wziąć. Życzę miłego! Dobra. Co tu jeszcze w tych zadaniach mam? No to poboczne.
Weź te schematy. O! Zobacz, coś mi się fajnego oblokowało. CS-a! A, przestań. Jaki z nami są pogrej. No trudno, już więcej nie dźwigna, bo nie ma punktów. No niestety, no. Jeszcze muszę to wszystko przejść, to jest wszystko do przejścia. Dobra. Nic, to ja w tym momencie to kończę. Idę na Battle Royale. I dajcie mi tak. Dajcie mi 10 minut. 10-15 minut i zaraz chyba tylko. Zmienimy tu tryb. Zaraz se pyknął Battle Royale. Także chyba musicie poczekać na mnie. Dobra, to ja za chwilę, znaczy zgaszę live'a i jeszcze raz na nowo chyba zrobię. Dobra, to na razie. Dzięki. Za 15, no 10 minut zrobię się. To na razie, pa. Thinks that my mind is gone, but I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Maybe treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and talking. We've been spending most of our lives living in a gangster's paradise. We've been spending most of our lives living in a gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in gangster's paradise. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you?